Roj baş ana em û çîroka pendek din jêr dibêjin rêka çûkê. Dibêjin toşa Amûdê de gava firokên Fransî li Amûdê xist dawiya sala tsihî de. Milet piştî toş xelas bû piştî lêdan nema. Miletê Amûdê ê Kurd li fileha hatin xezebê ku hûn bi Fransiya re ne û divê ku hûn bar kin. Rîsipiyên li Amûdê çawa kirin rêk ji filehên Amûdê re vekirin bi alî Qamişlo de û derbasbûn ew rê xaçirêkek bû jêr gotin rêka çûkê. Yanî ku tu bixwastî yekî xilas ke ji pirsgirêkekê tu rêkek çûçik jêr veke ew jêr dibêjin rêka çûkê. Ev penda kurdî. Bi zimanê erebî dibê çi? Yeqûl el-mesel el-kurdî terîq el-asfûre. فمن أين أتى هذا المثل؟ قصته تقول بأنه عندما في نهاية الثلاثينيات عندما قصفت الطائرات الفرنسية مدينة عامودة بعد أن انتهى القصف فإن أهالي عامودة قالوا لمسيحي عامودة بأنكم وقفتم مع الفرنسيين ولأجل ألا تحدث هنالك مشاكل كبيرة قام وجهاء عامودة بفتح طريق لهم للمسيحية عامودة لكي يتجهوا باتجاه قامشلو، وتم تسمية هذا الطريق بطريق العصفور أو طريق العصفورة. عندما تريد أن تخلص أحدهم من مشكلة تفتح له طريقا صغيرا بالكاد يمر فيه. هذا هو أو هذه هي مناسبة الحكمة. و ev çîroka pendê ye û spas ji we re.